Lbabur ruḥ di laman, lbabur ruḥ di laman. A win yettcerrigen aman, a win yettcerrigen aman. Dɛumt a tiǧiratin, ma ass-a d-yuɣal s axxam. Dɛumt a tiǧiratin, ma ass-a d-yuɣal s axxam. Astoïcisme d aɣerbaz afelsafan n Legrig aqbur akked Ruma taqburt. Yebda di lqern wis 3 uqbel Ɛisa di teɣremt n Atina. D Zénon n Citium i d-isnulfan aɣerbaz-agi. Netta d agrigi. Llan imfelsafen wiyaḍ yettekkan deg uɣerbaz afelsafan-agi. Yella seg-sen Sénèque, Épictète akked Marc Aurèle. Astoïcisme d tafelsafit i yeɛnan tamitafizikt akked telɣi. Ma yella bɣiɣ ad sfehmeɣ tafelsafit-agi s yiwen wawal, ad xtireɣ ṣṣber. S umata, astoïcisme d tafelsafit n ṣṣber. Llant snat tiktiwin tigejdanin n tfelsafit n ustoïcisme. Tikti tamezwarut. Di tudert, yella wayen yellan deg ufus-iw, yella wayen yeffɣen afus-iw. Tikti tis snat, ur ilaq ara ad ɣulfeɣ ma yella lḥaǧa teffeɣ-iyi afus. Deg ufus-iw i yella ad xedmeɣ ayen iwumi zemreɣ i wakken ad awḍeɣ ɣer lmerɣub-iw, ad iniɣ tidet, ad nadiɣ ɣef tidet, ad xedmeɣ lewqam. Aṭas n wayen i yi-yeffɣen afus. D amedya, ad iliɣ d awezlan neɣ d aɣezfan. Ad iliɣ d ucbiḥ neɣ d ucmit. Ad laleɣ di twacult tamerkantit neɣ twacult tigellilt. Astoïcisme yeqqar-aneɣ belli ilaq ad nefhem anda llant tilas-nneɣ. D tafelsafit yettarran amdan d anuzan, meḥsub ur iḥetteb ara iman-is. Tettalday allen n umdan ar timad-is neɣ s trumit notre finitude. Tesbeggen-as acḥal i ixuṣṣ tiḍni, à quel point il est impuissant. Astoïcisme yessfaq-aneɣ-d belli aṭas n leḥwayeǧ ur nezmir ara ad tent-nexdem. Ittusemma kkant-d nnig yiɣil-nneɣ. Nekni s yimdanen, nezga nessaram ad nexdem di lmuḥal. Ad naweḍ ar lebɣi i yellan d awezɣi. Lebɣi-nneɣ yezga iɛedda tilawt. S umata, nesɛa iswiyen ur nezmir ara ad naweḍ ɣur-sen. D annect-agi swaswa i ɣ-isseqraḥen. D amedya, bnadem ma yella yemmut yiwen di twacult-is, ama d baba-s, neɣ d yemma-s, neɣ d jida-s, ad yeḥzen d ayen kan. Isṭuwisiyen qqaren-aneɣ belli leḥzen-agi d armezzul, neɣ s trumit, cette tristesse est illogique. Ar ɣur-sen, ur yesɛi ara akk lmeɛna. Isṭuwisiyen ahat ad s-inin i wemdan-agi: "Ayɣer i tḥezneḍ? Ɛni tǧeɛleḍ baba-k ad yidir i lebda? Ulayɣer ad tettruḍ imi teẓriḍ yakan ad d-yas yiwwas ad immet." Ɛla ḥsab n Isṭuwisiyen, ilaq ad neqbel ayen ur nezmir ara ad nbeddel, yerna ur ilaq ara ad t-neḥseb d ayen iseḥzanen. Ilaq ad neqbel lmut am akken d lmektub-nneɣ, am akken d lqanun n ugama iḍebbren ad nemmet. Ma yella ur nezmir ara ad neqbel lqanun n ugama, d lmeḥna akked leḥzen i ɣ-d-iṣaḥen. Astoïcisme d axṣim ameqqran n yiḥulfan. Akken ttwalin Isṭuwisiyen, iḥulfan d iɛdawen n lehna. S tegrigit, iḥulfan qqaren-as pathos. S trumit qqaren-as les émotions neɣ les passions. S umata, ma nhedder ɣef pathos, nhedder ɣef iḥulfan iseqraḥen, ama d tugdi, ama d leḥzen, ama d tismin, ama d zzɛaf, ama d tqelleq. Mi ara nettḥussu iḥulfan, d ttbut isbeggnen belli ur neqbil ara ddunit akken tella. Akken daɣen, kul mi ara neḥzen neɣ nezɛef, kul tikkelt nettarra alumu ɣef tɣawsiwin tufiɣin, neɣ des choses externes. D amedya, ma tḥuzaḍ aḍar n ṭṭabla s uḍar-ik, ad tzeɛfeḍ fell-as. Ad s-tiniḍ, mačči d nekkini i izeɛfen iman-iw. D ṭṭabla-agi i yi-izeɛfen. Ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ iman-iw ur ttazeɛfeɣ ara. Ittusemma nɣil belli iḥulfan-nneɣ ffɣen-aneɣ afus. Lameɛna neɣleḍ. Tidet d anemgal. Iḥulfan-nneɣ deg ufus-nneɣ i llan. Nezmer ad nextir ma yella ad nezɛef neɣ ala. D nekkni i isneqden iḥulfan-nneɣ. Isṭuwisiyen qqaren-aneɣ, ur ilaq ara ad tḥulfuḍ s zzɛaf, neɣ s leḥzen, neɣ s tqelleq, ma yella ssebba teffeɣ-ak afus. Iḥulfan-agi ur d-ttaken ara tifrat i yiɣeblan i ten-ismentlen. D amedya, zzɛaf ur d-yettak ara tifrat i uɣbel i t-ismentlen. Ittusemma ur yenfiɛ ara ad nezɛef mebla ssebba, neɣ ad netqelleq, neɣ ad neḥzen, akken yebɣu yili lḥal. Yerna, ɛla ḥsab n Isṭuwisiyen, d nekkni i d ssebba n yiḥulfan-nneɣ. Ittusemma, ma yella tzeɛfeḍ, d keččini i tt-id-yiwin. Ma yella twehhaḍ aḍad-ik ar lḥaǧa tufiɣt, neɣ une chose externe, annect-agi d tajebjabt kan. Deg ufus-ik i yella ad tesneqdeḍ iḥulfan-ik. D ayen iwumi tzemreḍ. Yerna tla ttbut. D wigad yesɛan leɛqel. D wid yesɛan ṣṣwab d lxaṭer. Ma yella nitni zemren, ula d keččini tzemreḍ. Ayen yebɣu yeḍra-yasen n wayen n diri, ur ttazeɛfen ara, ur ḥezznen ara. Imdanen am wigi, ilaq ad ten-ɛenden lɣaci. Iḥulfan-nneɣ d ttbut isbeggnen belli ur nezmir ara ad neqbel ddunit akken tella. Isṭuwisiyen qqaren-aneɣ ilaq ad nbeddel ttxemmam. Qqaren-aneɣ ur ttnadi ara ad tbeddleḍ ddunit. Ɛreḍ ad tbeddleḍ tamuɣli swayes tettwaliḍ ddunit. Asṭuwisizm yettak-aneɣ afud ad nefk lqima ɣef wayen yellan deg ufus-nneɣ. Ihi, di tudert-nneɣ n yal ass, ilaq ad nexdem ayen iwumi nezmer. Ilaq ad nexdem ayen iwumi nezmer i wakken ad nbeddel ayen i nezmer ad nbeddel. Yerna ur ilaq ara ad nayes. Layas yekka-d si tleqqawt neɣ la faiblesse. Layas yekka-d seg iḥulfan-nneɣ. S umata, nettayas xaṭer nebɣa ad nexdem di lmuḥal, xaṭer nebɣa ad nekseb ayen ur nezmir ara ad nekseb. Meḥsub nebɣa ayen yeffɣen afus-nneɣ. Ɣef annect-agi qqaren Isṭuwisiyen belli iḥulfan ttarran-aneɣ d akla-nsen. Iḥulfan sseɛwajen tamuɣli-nneɣ. D acu-t iswi agejdan n usṭuwisizm? D talwit tagensut neɣ la paix intérieure, d lehna, d tizemni neɣ la sagesse, d tamusni d lefhama. Akken ttxemmimen Isṭuwisiyen, lehna teḥwaǧ tizemni. Ulac lehna mebla tizemni. S imeslayen nniḍen, ma yella fehmeɣ ddunit, ma yella fehmeɣ amek i tleḥḥu, ihi zemreɣ ad tt-qebleɣ akken tella. Ma yella zemreɣ ad tt-qebleɣ akken tella, ad idireɣ di lehna. Ihi taṣeddart tamezwarut n tudert tasṭuwisit d asekfel n ugama n umaḍal. Isṭuwisiyen sɛan tamuɣli taditirminist n umaḍal. Adéterminisme d tiẓri tafelsafant neɣ une théorie philosophique yeqqaren belli kullec yesɛa tamentilt, neɣ une cause. Ittusemma d lqanun n timentelt neɣ la loi de la causalité isneqden kullec di ddunit. Isṭuwisiyen umnen belli amaḍal d ameɣzan. Amaḍal yettqadar leqwanen imeɣradanen, neɣ des principes universels. Kullec deg umeɣrad-nneɣ yettaɣ awal i umyersi amatan, neɣ un ordre général. Amyersi-agi, Isṭuwisiyen qqaren-as taɣzint tameɣradant, neɣ la raison universelle. Taɣzint tameɣradant d lqanun n timentelt, akken daɣen d leqwanen n tmeẓla, neɣ les lois de la logique. Ɛlaḥsab n lqanun n timentelt, kul usemdu yesɛa tamentilt. Yal tamentilt tettawi-d s asemdu. Ihi, ɛlaḥsab n lqanun-agi, ayen yakk i iḍerrun ilaq ad yeḍru, imi yesɛa tamentilt. S imeslayen nniḍen, kul tadyant tesɛa timental. Timental-agi d timeɣzanin. Ulac tadyant iḍerrun mebla timental. Kul tadyant d asemdu aḍuli n tmentilt, neɣ s trumit, un effet nécessaire d'une cause. Ihi, kullec i iḍerrun ilaq ad yeḍru. Taṣeddart tamezwarut i neskali i yettawin ar lehna, d tigzi n tikti-agi. Ma yella amaḍal yettqadar leqwanen imeɣzanen, d ayen iwulmen ad nessexdem taɣzint-nneɣ i wakken ad nefhem amaḍal. I wakken ad neqbel ddunit-agi, ilaq ad tt-nefhem qbel. D acu kan, yella yiwen wugur. Tikwal, ur nezmir ara ad nẓer d acu-tt tmentilt n lḥaǧa i ɣ-yeḍran. Nettneɛtab xaṭer ur neẓri ara d acu-tt tmentilt n wayen i ɣ-iḍerrun. Cwi kan ugur-agi yesɛa tifrat. Xas akken ur neẓri ara d acu-tt tmentilt, neẓra belli tella tmentilt. Imi kul tadyant d asemdu n tmentilt, mebla tasureft. Ittusemma, tout événement est l'effet d'une cause, sans exception. Taṣeddart tis snat i yettawin ar lehna, ilaq ad nbeddel tikli-nneɣ i wakken ad necbu amaḍal, i wakken ad necbu taɣzint tameɣradant. Ilaq ad nuɣal d imeɣzanen, am umaḍal. Taɣzint-nneɣ ilaq ad tili d lemri i teɣzint tameɣradant. Simi nettabaɛ tikli n umaḍal, simi tettenqis lmeḥna i yettɛeddin fell-aneɣ. Simi nettserriḥ iman-nneɣ seg icerran n yiḥulfan, simi nettuɣal d ilelliyen. Kul mi ara nḥulfu i lqerḥ, nettḥulfu-t xaṭer yesɛa tamentilt. S umata, lqerḥ n tfekka yeshel ad d-naf ansi d-yekka. Tamentilt-is tban. D amedya, ma yella iqerḥ-ik ufus-ik xaṭer teɣliḍ fell-as, teẓriḍ ayɣer. D ayen ibanen. Wama d lqerḥ apsikulujik, neɣ lqerḥ n terwiḥt, yewɛer bac ad nẓer d acu-tt tmentilt-is. Isṭuwisiyen fkan-aneɣ tiririt. Nerwa lḥif apsikulujik, xaṭer nugi ad neqbel ddunit akken tella. Lameɛna, aɣbel mačči d ddunit, d tamuɣli i nesɛa ɣef ddunit. Isṭuwisiyen gren tamawt belli imdanen, mkul ma sen-yeḍru wayen n diri, ɣilen belli ddunit d nitni i teqsed. Ǧeɛlen belli ttneɛtaben, xaṭer tkerh-iten ddunit. Isṭuwisiyen ur wufqen ara. Ar ɣur-sen, leqwanen imeɣradanen ur ttwaxelqen ara i wakken ad ɣ-ḍuren. Lqanun n timentelt ur d-nulfa ara i wakken ad tesɛeddi fell-aneɣ lḥif. Ihi, ayen i ɣ-isseqraḥen mačči d ayen i ɣ-iḍerrun. Ayen i ɣ-isseqraḥen d tamuɣli i nesɛa ɣef wayen i ɣ-iḍerrun. Negguma ad neqbel ayen i ɣ-iḍerrun. D acu kan, ur nezmir ara ad nbeddel leqwanen n umeɣrad. Kkan-d nnig iɣil-nneɣ. Ihi nettcennif am igerdan. Lameɛna, deg ufus-nneɣ i yella ad nbeddel tamuɣli-nneɣ akked tikli-nneɣ i wakken ad neqreb ar teɣzint tameɣradant. Ma yella nettxemmim ɣef wayen yeffɣen afus-nneɣ, nettferriṭ deg wayen yellan deg ufus-nneɣ. Nesɛa adabu ameqqran, lameɛna nestehzay deg-s. Mkul mi ara ɣ-teḍru twaɣit, ireggu leɛqel-nneɣ. Ur nettafham ara lmeɛna n twaɣit-agi. Nesteqsay iman-nneɣ ayɣer. Ar ɣur-neɣ, ayen i ɣ-yeḍran d azulal. On pense que ce qui nous arrive est absurde. Ittusemma, ur yesɛi ara anamek. Lameɛna, kullec yesɛa anamek. Xas akken s tmuɣli-nneɣ ur nezmir ara ad tt-nwali. Ihi, tizuzelt, neɣ s trumit l'absurdité, d awal i nessexdam bac akka ad d-nweṣṣef lḥaǧa i d-yekkan nnig wayen umi tezmer ad tefhem teɣzint-nneɣ. Xas akken ur nezmir ara ad nefhem tawaɣit, tesɛa anamek, tesɛa tamentilt. Ad wen-d-fkeɣ amedya n yiwet n tedyant isbeggnen akken iwata tafelsafit tasṭuwisit. Yella yiwen umfelsaf asṭuwisi iwumi qqaren Épictète. Épictète yella d akli. Yiwwas, bab-is yebɣa ad s-yefk tarut. Yeɛreḍ ad yenṣel aqejjir-is. Épictète yenna-yas: "Ɛeggneɣ-ak, lukan ad tkemmleḍ, ad terẓeḍ aḍar-iw." Syin ɣur-s, yerẓa aḍar-is, lameɛna mačči s ttɛemada. Épictète yenna-yas: "Twalaḍ, terẓiḍ aqejjir-iw. Inaɣ ɛeggneɣ-ak, neɣ ala?" Xas akken iqerḥ-it mliḥ uqejjir-is, xas akken iɛedda fell-as lbaṭel ameqqran, Épictète ur yettazaɛef ara, ur yettsuɣu ara si lqerḥ, ur yettru ara. Ad s-tiniḍ ur yecliɛ ara. Llan wigad ara s-yinin: "Aw, tafelsafit-agi tessutur lmuḥal, d awezɣi ad ḍeggreɣ iḥulfan-iw merra. D awezɣi ur ttruɣ ara asmi ɛemmten lwaldin-iw. D awezɣi ur ttsuɣuɣ ara si lqerḥ ma yella yerreẓ uqejjir-iw." Isṭuwisiyen ad sen-rren: "Ih, d ṣṣeḥ. Ayen i nessutur d ayen iweɛren. D acu kan, asṭuwisizm mačči d awezɣi. D tidet, tizemni mačči d ayen isehlen. Lameɛna d abrid-agi kan ara yawin imdanen ar lehna. Yiwen n ubrid i yettawin ar lehna. D abrid n usṭuwisizm. Ihi xedmet ṭṭrad mgal iḥulfan-nwen. Ḥaca akkagi ad yers leɛqel-nwen." Llan wigad iɣilen belli lehna d aṣerwu n yimurag, la satisfaction des désirs. Isṭuwisiyen ur wufqen ara, xaṭer imurag d ayen yeffɣen afus-nneɣ. D acu-t umareg neɣ un désir? Amareg d lebɣi n lḥaǧa tufiɣt, une chose externe. Ma yella yiwen icihwa lḥaǧa tufiɣt, lehna-s tcudd ar wayen icihwa. Ihi nezmer ad d-nini belli imurag ffɣen-aneɣ afus. Llant snat ssebbat. Ssebba tamezwarut, ma tesserwuɣ amarag-iw, ad iruḥ. D acu kan, ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal. Ur zmireɣ ara ad t-sserwuɣ i wakken ad iruḥ i lebda, ur d-yettuɣal ara. Ssebba tis snat, tikwal imurag-nneɣ ṭṭalaben lmuḥal. Ihi, deg usṭuwisizm, lehna mačči d aserwu n yimurag. D aslelli si leqyud n yimurag. D tudert mebla imurag. Yella yiwen upsikulug aqbayli, isem-is Murad Ṭewwak. Di tvidyut-is, yeqqar-aneɣ: Acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, tikwal nesḥissif kra n temsal mu d-ḍrant ara akken nebɣa, lameɛna ɣer taggara d Ṛebbi ahat i yeẓran leṣlaḥ. Akken i k-qqaren Leqbayel-nneɣ n zik, amdan yewwi-d kan ad ixdem ayen yellan deg ufus-is, ma yella d Ṛebbi ad ixdem ccɣel-is. Ayen yeffɣen afus-ik, yeffeɣ afus-ik s umata. Lemtel-agi yecba aṭas ar wayen i d-yenna yiwen usṭuwisi aṛumani ameqqran iwumi qqaren Marc Aurèle. Yura deg yiwen udlis: "Ay Illu, efk-iyi-d lǧehd i wakken ad ṣebreɣ ayen ur zmireɣ ara ad beddleɣ. Efk-iyi-d tabɣest i wakken ad beddleɣ ayen i zemreɣ ad beddleɣ. Efk-iyi-d tizemni i wakken ad izmireɣ ad ferqeɣ gar-asen." Di taggara, ad wen-d-ǧǧeɣ kan s tlata isumar isgezlen akken ilha tafelsafit n usṭuwisizm. Asumer amezwaru: di tudert, yella wayen yellan deg ufus-iw, yella wayen i yeffɣen afus-iw. Asumer wis sin: ur ilaq ara ad ɣulfeɣ ma yella lḥaǧa teffeɣ-iyi afus. Nezmer ad nini daɣen, yella deg ufus-iw, ur ttɣulufeɣ ara seg wayen yeffɣen afus-iw. Asumer wis tlata: ilaq ad rreɣ ddehn-iw kan ɣef wayen yellan deg ufus-iw.